Durante e dia awe, manera boso sa, nos ta tratando e presupuesto supletorio. Mi persona a trese, of nos fraccion a trese varios punto di preocupacion, entre otro, caminda cu bo ta mira cu organisacion berdaderamente a haci un proyeccion locual ta inflacion di 2023, cual ta 4.4. Si bo compara esaki cu aña pasa, esaki ta 8%, es decir, nos ta papia di un deflacion, di un caida di inflacion, pero esaki na su momento no ta locual cu ta refleha den nos comunidad, di cual dia den dia afo nan ta sufri, caminda cu e prijs, practicamente nos ta papiando di un explosion di prijs aki na Aruba. Y no solamente un explosion di prijs, pasobra nos tur sa cu aki na Aruba nos un free enterprise, pero na mesun momento nos ta tambe cu un derecho fundamental di cada ser humano, cu bo tin derecho pa tin un dak riba bo cabes, pa por tin cuminda na mesa, pa por paga utilidad, pero ta tristo pa bisa cu hasta esey a bira un luho aki na Aruba. Tambe mi a dirigi pregunta na minister di Salubridad den caso aki y Turismo, principalmente den locual nos a ricibi, bo ta mira cu AZV tawata tin un resultado positivo riba 34 miyon florin pa locual ta 2023. Mi a pidi su persona pa por comparti cu parlamento, pa asina mi por haya un vista specificamente for di cua posten a yega na resultado positivo aki, y ora cu e tawata den su ronda di contesta, claramente mi no ta bisa cu esaki su respuesta no ta veridico of no, pero mi no kier ricibi esaki simplemente for di su boca, sino mi kier wak e overzicht, asina berdaderamente mi por mira si ta locual cu su persona indica cu door cu e turismo a crece, anto ora significa simplemente cu AZV a conoce un resultado positivo door di e BAZV. Otro punto tambe cu mi a trece dilanti ta e tristesa cu cada mi ciudadano, mi ta kere, aki na Aruba ta mira cu e renobacion y expansion di Horacio Oduber Hospital, cu practicamente otro aña lo bay cumpli 10 aña cu a cuminsa cu e expansion, cu e construccion aki. Den preguntanan cu mi a dirigi na mandatario, el a bisami, el a contestami den caso aki, bisando cu eigenlijk SOGA mester a percura di entrega esaki na november 2023. Awe ta haya como contesta cu esaki nan ta premira cu mediano 2025 e proyecto aki lo keda entrega. Anto, un otro aspecto tambe cu ta hopi tristo pa henter comunidad, pasobra na final di dia e no ta sali for di saco di ministernan, pasobra e expansion y renobacion aki di Horacio Oduber, kere mi cu lo bay den historia como un di e tristesa of bo ta bisa un di e situacionnan mas penoso pa locual cu ta trata proyecto aki na Aruba, pasobra nos no ta papia di un proyecto di un hotel, nos ta papia di un proyecto di algo cu ta vital pa nos ciudadano, y no solamente cu ta vital pa nos ciudadano, pero ta obligacion di gobierno di turno pa percura pa por duna un bon cuido, y no solamente un bon cuido cu interno, sino cu infrastructura tambe mester ta na lugar. Ademas, awe mi a haya comprende for di minister cu inicialmente un inversion cu mester tawata 300 miyon, na final di dia, ora cu pueblo di Aruba ta hay'e ta bay paga 1 biyon florin, cual mi ta bisa cu den historia di pais Aruba mi ta haya cu esaki tin cu ser investiga na un manera mas profundo y asina pa por saca afo kennan ta responsabel y kennan bo por tene responsabel pa cu esaki, pasobra no ta forma pa bo trata cu fondonan di pais Aruba, y nos tur sa cu e unico forma cu pais Aruba ta genera placa ta door di impuesto. Kiermen, di 300 mil pa bo bay te 1 biyon, e ta bay significa cu nos tin cu chica un bes mas e pueblo di Aruba, nos, nos yiunan, nos nieto y e demas generacion.